¿Problemas con las bolas de pelo? Felinus tiene diversos productos para combatirlas. Yo te muestro dos de ellas. Primero tenemos el Ball Free, un suplemento alimenticio con extracto de malta que favorece la eliminación de las bolas de pelo. Y en segundo, tenemos el Hair Ball de Sweeney Pet, que contiene probióticos y prebióticos que contribuyen a la expulsión de las bolas de pelo. Estas opciones y más productos para combatir las bolas de pelo las encuentras en felinus.cl.